À Clinchamp, tout ce qui mûrit pâlit, mais seulement en apparence, précisons-le. Sous l'ambiance d'éternelle apathie dominicale, par la force des choses et contre la volonté des hommes, mais quand même avec la complicité de ces habitants hibernaux aux mœurs de fossiles, la lumière de ce lieu si particulier finit par s'édulcorer. Et les fièvres estivales se terminent en léthargie d'arrière-saison. Dès que des flammes s'allument dans cette cambrousse statique, sans heurts ni tambour, des pluies extinctrices les suivent de près. Ainsi, dans ce village habitué à ne frémir qu'au son sédatif des cloches de l'église, parfois aux meuglements lourds et familiers des vaches, les tomates des potagers ternissent-elles aux yeux du visiteur tant elles apparaissent insignifiantes dans ce décor de somnolence généralisée et passent quasiment inaperçues. Comme si sur ce sol pourtant fécond, les rouges solanacées étaient finalement devenus, sous les regards des témoins, des ombres surgies du sillon, des sortes d'astres horticoles éteints, des braises refroidies sorties de terre. Manger une salade de ces fruits écarlates en août dans ce trou de la Haute-Marne, entouré de champs, c'est s'imprégner de l'intérieur de toute la torpeur de cette contrée de dormeurs. Mais c'est surtout s'enivrer de saveurs acidulées au relent de vieille France, enracinées dans ses profondeurs pétrifiées. Une aventure gustative et digestive aux effets puissamment narcotiques. Un voyage sur le dos du mortel ennui où le gourmet non averti partira loin, haut, durablement, dans des rêves bucoliques vertigineux. Là-bas, aux antipodes du monde des vivants, la belle endormie des jardins semble bien inoffensive, vue de l'extérieur, mollement suspendue à son plan, à attendre l'heure de passer à la casserole. En réalité, sous le ciel assoupi de ce royaume anonyme nommé Clinchamp, ces petits cœurs charnus et rubicons sont des végétaux explosifs, de vraies bombes soporifiques. Voilà, c'était mon 71e texte sur Clinchamp. Et je jongle avec les tomates d'Isabelle, qui va gueuler.